Федераци шутне кӗрекен Чӑваш Енри 328 ҫухрӑм ҫул-йӗрӗн ҫӗнӗ хуҫа. Регионти ҫулсен пахалӑхӗшӗн малашне Атӑл-Вятскуправдор яваплӑ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организаци ертӳҫисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Йышӑнӑва Федерацин ҫул-йӗр агентстви тунӑ. Ведомство Хусан хулинче вырнаҫнӑ. Вӑл регионти М7 тата А151 ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрӗ. Федераци ҫулӗсен подрядчикӗ «Водорстрой» пулӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи тирпейлӗхе тытса тӑма техника ҫителӗклӗ. Атӑл-Вятскуправдор организаци ертӳҫи Ильдар Мингазов регионпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине палӑртрӗ. Ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар терӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, нормативпа килӗшсе тӑман ҫул-йӗре юсама 600 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Хӑрушсӑр та паха ҫулсем проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал 77 асфальтлӑ ҫула ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр хуҫалӑхне 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ҫул-йӗр организацийӗсен умӗнче тӗп тӗллев ҫулсене хӑрушсӑр тӑвасси. Ку чухне ҫул-йӗр инспекторӗсемпе те килӗштерсе ӗҫлемелле. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, юлашки вӑхӑтра ҫул ҫинче инкек шучӗ ӳснӗ. Ҫавна май ҫулсем ҫинче фото тата видеофиксаторсем ытларах лартмалла, палӑртрӗҫ ларура.